Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema bacaan kali ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu terkesima dengan kenyataannya ini. Teman-teman, di topik bacaan kali ini, kita akan cuba mengupas kenyataan hebat yang tidak terduga dari seseorang yang sedang berdealing dengan kamu. Kamu langsung tidak pernah menduga bahawa kenyataan-kenyataan yang hebat ini hadir dari dirinya. Kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini bagi mendengarkan kenyataan-kenyataan ini dari dirinya. Seperti biasa, genre reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang dibentangkan. Teman-teman mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik teman-teman, kita akan mulakan ya. Kita cuba dengarkan ya kenyataan-kenyataan daripada orang ini ke kamu. Nah, mungkin ya daripada kenyataan-kenyataan ini, kita mungkin dapat mengenal pasti siapakah dia. Seperti apakah kenyataan-kenyataan daripada si dia agar kamu dapat mengenal pasti siapakah orang ini. Nah, teman-teman ya, kenyataan-kenyataan ini mungkin ya berbunyi positif ataupun negatif. Tetapi yang pasti, kamu dapat mendengarkan kenyataan-kenyataan ini daripada si dia. Ada satu kad loncat di sini ya. Don't wait for me, please. Nah, orang ini tidak menjanjikan apa-apa. Dia mungkin mencintai kamu, tetapi dia seperti daripada kartu ini ya, dia tidak mahu kamu terus-terusan menanti dirinya. Nah, mungkin ya, penantian ini adalah penantian yang cukup lama, ataupun penantian yang sudah cukup lama. Maka dia seperti sangat risau di sini teman-teman ya. Jikalau kamu terus menanti, apakah yang dapat dia tawarkan kepada kamu? Nah, dengan kehadiran kartu yang pertama ini ya, kartu loncat ini mengindikasikan seseorang yang belum bersedia. Dan dia sangat takut ya, jikalau kamu terus-terusan menanti dirinya, dia tidak dapat memenuhi harapan kamu. Kamu ambil mana kartu yang resonate sahaja teman-teman ya, kerana tidak ataupun bukan semua kartu-kartu ini akan resonate dengan kamu. Kita lihatkan lagi ya, siapakah dia. Sexual desire. Kamu tahu teman-teman, di sini ada dua energi ya. Sama ada kamu pernah bersentuhan fisik dengan orang ini, maka orang ini mempunyai keinginan-keinginan yang tertentu terhadap diri kamu, ataupun kamu dengan dia tidak pernah bersentuhan. Nah, jikalau kalian tidak pernah bersentuhan di sini, orang ini memiliki ya hasrat ataupun keinginan ke arah itu bersama-sama dengan kamu. Tetapi ini sesuatu yang tidak dia ungkapkan. Dia tidak berani untuk ungkapkan ini kepada kamu kerana banyak yang tidak dapat dia tawarkan kepada kamu. Don't wait for me, please. Maka dia sedari walaupun wujud hasrat yang seperti ini, tetapi dia tidak banyak yang dapat dia tawarkan kepada kamu dalam hubungan kalian. Kita akan lihat lagi ya, siapakah orang ini. I have to let you go to find myself. Ada kalanya orang ini datang dan pergi dalam hidup kamu, cenderung cuekin kamu, ataupun ada kalanya ya, seperti kamu juga merasakan bingung dengan perilakunya. Mungkin ya hari ini dia begitu meledak-ledak, keesokannya dia mungkin akan begitu dingin. Orang ini bertindak seperti ini kerana dia terpaksa ya melepaskan kamu demi mencari dirinya. Orang ini masih lagi mencari akan dirinya sendiri. Dia tidak tahu apa yang dia inginkan. Keadaannya tidak stabil dan apakah yang dapat dia tawarkan kepada kamu. Nah, walaupun ada keinginan, ada ketertarikan itu, tetapi dia sedar ya, mungkin ada perkara-perkara yang tidak dapat dia tawarkan kepada kamu, dia tidak mampu untuk membahagiakan kamu, maka dia terpaksa melepaskan kamu untuk mencari dirinya. My life is a mess right now. Nah, orang ini hidupnya tidak menentu teman-teman ya. I don't know you guys ya. Mungkin ya, kais pagi makan pagi ya, kais tengah hari makan tengah hari, seperti itu ya. Mungkin beberapa di antara dia ini pas-pasan sahaja, ataupun kamu memang berdealing dengan seseorang yang cukup mapan. Tetapi dia merasakan hidupnya kucar kacir saat ini ya. Mungkin ada terlalu banyak perkara yang perlu diprioritasikan, perlu diuruskan, ataupun jikalau dia orangnya sederhana, hidupnya tidak menentu. Maka dia sedar, ada kesedaran yang nyata di sini yang dia tidak dapat membahagiakan diri kamu
ke depannya nanti. Nah, kebahagiaan itu memerlukan kita untuk stabil ya. Maka hidupnya detik ini sedang kucar kacir dan dia tidak mahu melibatkan kamu. Maka walaupun ada hasrat, ada keinginan, dia seperti membatasi diri, menjaga jarak dengan kamu. Nah, itu tidak bererti dia tidak mencintai kamu. Tetapi dia merasakan ke depannya nanti, dia mungkin tidak berpotensi, tidak dapat membahagiakan diri kamu. Seperti itu ya. Hidupnya sedang tidak menentu detik ini ya. Mungkin ada masalah pekerjaan, keuangan ya, ataupun keluarga dia yang banyak mempengaruhi keputusannya. Why do I feel this way? Dia juga tidak mengerti teman-teman ya, mengapakah dia mempunyai perasaan yang seperti ini. Nah, mungkin dia ingin menjauh dari kamu, tetapi seperti ketarik lagi. Dia mungkin ingin pergi meninggalkan kamu, tetapi ketarik lagi. Nah, kerana jauh di dalam hatinya, orang ini memiliki keinginan untuk kamu. Ada chemistry di sini, ada ketertarikan di sini. Sama ada ketertarikan fizikal ataupun yang lainnya. Yang pasti ada keinginan-keinginan tertentu yang kamu dapat menarik orang ini dengan begitu mudah ya. Maka dia juga bingung mengapakah dia berfikiran seperti ini. Jadi tidak menentu ya. Ingin menjauh tidak boleh ya, ingin mendekat tidak boleh, seperti itu. Maka orang ini mungkin datang dan pergi dalam hidup kamu. Maka kartu pertama ini menjelaskan, don't wait for me. Jangan dinanti-nantikan orang ini. Nah, kamu mungkin terkesima dengan kenyataan yang seperti ini ya, tetapi sekurang-kurangnya ini hadir dari dirinya. Dia tidak berani untuk menjanjikan apa-apa pun kepada kamu kerana detik ini hidupnya masih lagi tidak menentu. Baiklah teman-teman, untuk melihatkan energi dengan lebih tepat lagi ya, kenyataan apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu detik ini? Apakah satu kenyataan yang benar-benar ya, yang ingin dia sampaikan ke kamu detik ini? I don't understand. Nah, ini teman-teman menjelaskan kebingungan si dia ya. Why do I feel this way? Dia cukup bingung sekali. Dia juga tidak tahu akan perasaannya. Orang ini seperti mengalami kesukaran ya untuk memproses apa yang dia rasakan. Seperti ada kekeliruan di hatinya tentang kamu di sini. Apakah dia benar-benar mencintai kamu? Apakah dia benar-benar inginkan ikatan dengan kamu? Ataupun hubungan ini sebatas teman tetapi mesra? Dia bingung. Cuba berproses dengan perasaannya sendiri. Maka dia tidak berani untuk menawarkan apa-apa kepada kamu. Nah, kalian di sini mungkin ya ada masalah seperti salah faham, masalah komunikasi, ataupun ada sesuatu yang tidak jelas di antara kalian. Ataupun orang ini tidak benar-benar memperlihatkan apa yang dia rasakan untuk kamu. Mungkin ada ketakutan, keraguan di hatinya, maka dia memilih untuk seperti ini ya, membuatkan keadaan seperti tidak jelas. Dan dia juga tidak berani menjanjikan apa-apa kepada kamu. Kita lihatkan pula teman-teman ya, seperti apakah pula tindak balas kenyataan dari perasaan kamu ke dia detik ini. Ketika dia mengungkapkan ini teman-teman ya, seperti apakah tindak balas daripada perasaan kamu kepada si dia? Mungkin kamu sudah agak jelas ya dengan kondisi hubungan kalian ini. Kita cuba lihatkan seperti apakah kamu menanggapi semua ini. Jikalau kamu sudah memahami ya, would you leave me like this? Would you leave me like the others? Apakah kamu juga akan meninggal pergi seperti yang lainnya? Di sini kamu sudah banyak kali dikecewakan teman-teman. Maka kamu benar-benar mengharapkan orang ini. Nah, secara jelas memperlihatkannya, kamu benar-benar hanya mengharapkan si dia. Nah, kamu pertikaikan, apakah dia juga turut akan meninggalkan kamu seperti mana yang lain pergi meninggalkan kamu. Nah, ketika kamu sudah banyak mengalami pengalaman seperti ini, jatuh bangun dalam sebuah hubungan dan sering dikecewakan, maka kamu mempunyai harapan-harapan yang tertentu kepada si dia. Secara tidak kamu sedari, ada sisi menekan dari kamu kepada dia. Nah, mengapakah ini terjadi? Kerana kamu sering dikecewakan, banyak yang datang dan pergi dalam hidup kamu, kamu sering ditinggalkan. Maka kamu menjadi tidak menentu dan sering mempersoalkan isu ini. Apakah dia juga akan menjadi seperti yang lain? Datang dan pergi dalam hidup kamu, pergi meninggalkan kamu, seperti mana orang lain pergi menghampakan kamu di sini. Nah, di sini teman-teman, orangnya cukup bingung. Orangnya cukup confused. Sebenarnya kamu tahu dia siapa. Dia mempunyai ketertarikan dengan kamu, seseorang yang masih mencari jati dirinya dan dia merasakan hidupnya masih belum stabil. Dia juga tidak tahu bagaimana untuk memproses ya perasaan ini, dan jikalau dia sendiri bingung teman-teman. Nah, bagaimana untuk jelaskan situasi ini kepada kamu?
Di sini kamu jelas dia siapa. Kamu tahu dia siapa. Kita lihatkan bottom of the deck-nya ya. I can't let go of you. Orang ini sebenarnya berkali-kali ya, ketika dia menyedari dia tidak dapat membahagiakan kamu, tidak banyak yang dapat dia tawarkan, dia ingin pergi. Dia ingin pergi. Dia tidak mahu menjadi kendala dalam hidup kamu, tidak mahu mengganggu kamu. Tetapi masalahnya apa teman-teman? Dia mengalami kesukaran untuk melepaskan kamu. Nah, ini sisi sebenar si dia yang tidak kamu ketahui. Ada ketertarikan, rasa sayang, rasa keinginan yang tertentu untuk memiliki kamu. Tetapi jikalau kehidupan dia sendiri kucar-kacir, tidak menentu, bagaimanakah dapat dia memberikan kamu kepastian ini? Nah, teman-teman, ke tema readingan hari ini ya, terkesima dengan kenyataan ini daripada dirinya. Kita lihat dengan lebih dalam lagi ya, dengan lebih terperinci lagi, kenyataan hebat emosinya ke kamu detik ini. Seperti apakah kenyataan hebat dari emosinya ke kamu detik ini? Ini adalah kenyataan perasaannya ya, apa yang ingin dia katakan. Kita cuba lihatkan dari segi emosinya. Apakah ada sesuatu yang terselindung yang tidak dilihatkannya dengan jelas? Anxiety. Teman-teman, kamu sebenarnya berdealing dengan seseorang yang cenderung anxiety. Banyak kepikiran, cenderung merasakan, orang ini cenderung melihatkan sesuatu itu ya, walaupun dia cuba bersikap positif, ujung-ujungnya nanti dia akan terpaku kepada sesuatu yang negatif. Apakah ada inner child yang terluka dari orang ini, ditinggalkan oleh ibu bapanya ketika dia kecil, ataupun dia kehilangan kedua orang tuanya? Apakah dia kesepian ya, sehingga terlalu banyak waktu yang diluangkan bersendirian? Nah, ini akan lead to anxiety. Ini mendorong ke arah anxiety. Ketika kamu sering kesepian, keseorangan, tidak ada yang mendengarkan kamu, saya menangkap energi orang ini yang seperti itu. Banyak kepikiran, mungkin dia seorang yang suka menyendiri, dia ada anxiety, insecurity, dan juga orang ini mengalami masalah seperti berproses untuk memproses apa yang dia rasakan. Mungkin juga orang ini sering dilukai, ya. Mungkin dia sering gagal dalam hubungan di masa lalu, tidak menemukan orang yang tepat. Sukar untuk bahagia, teman-teman. Maka ketika dia menjalankan hidup seperti ini, emosinya lebih terpaku ke arah anxiety, sesuatu yang negatif. Walaupun dia cuba ke arah positif, ujung-ujungnya nanti dia masih terpaku ke arah anxiety. Cenderung anxiety, teman-teman, ya, sedih, kesepian. Nah, di sini ada boredom. Orang ini juga merupakan orang yang perlu kamu perbaharui sesuatu yang baru dengannya setiap hari. Orangnya cepat bosan. Dia seorang yang seperti, walaupun pergerakan si dia ini mungkin ya lemah lembut, agak lambat ya, tetapi dia orang yang kurang sabaran. Saya menangkap daripada anxiety and boredom ini ya, dia seperti ingin segala sesuatu itu dilakukan cepat-cepat, tetapi pergerakannya sendiri agak lambat. Nah, orangnya cepat bosan. Maka kamu perlu memberikan sesuatu yang baru setiap hari. Jikalau hubungan kalian ini monoton ya, dia akan cenderung seperti menyepi, menghindar, mendiamkan kamu untuk beberapa ketika, kemudiannya baru ada kabar berita daripada si dia. Nah, ini kerana emosinya yang cepat bosan. Chaos. Detik ini saya merasakan ya, sama ada ini baru berlaku ataupun sudah lama terjadi di antara kalian ya. Ada momen-momen yang seperti tidak menyenangkan. Mungkin ada pertengkaran, selisih faham, dan daripada chaos ini saya menangkap pengaruh luar. Orang-orang di sekitarnya, orang-orang di sekitar kamu yang turut menyumbang ke arah chaos ini, yang membuatkan hubungan kalian ini tidak menentu. Mungkin ada saranan-saranan yang tidak membangun, yang membisikkan kepada si dia agar tidak teruskan hubungan ini dengan kamu. Ataupun mungkin ada ya kekecohan yang lain. Chaos ini kekecohan ya, yang membuatkan jiwa si dia ini berantakan. Sehingga dia tidak dapat mencapai sebuah keputusan. Apakah dia harus teruskan ini dengan kamu ataupun tidak? Saya lihat dengan jelas di sini, teman-teman ya. Ada pengaruh-pengaruh lain yang sehingga membuatkan dia sudah menjadi bosan untuk mendengarkannya. Di sini ada letting go. Pengaruh-pengaruh lain ini juga seperti menyumbang ke arah, seperti memberikan saranan kepada si dia untuk melepaskan kamu.
Saya tidak tahu ya jika ada penglibatan orang lain seperti pasangannya, orang di sekitarnya, keluarganya yang cukup bising sekali, cukup ribut sekali ya, sehingga membuatkan dia terpaksa melepaskan kamu. Maka di sini jikalau ada perkataan terpaksa, ini berlaku di atas bukan kehendak dirinya. Ada sesuatu yang seperti melibatkan orang lain, teman-teman. Pengaruh orang lain. Kerana dia mungkin ya, walaupun dia tidak begitu mudah mendengarkan orang lain, tetapi jikalau berterusan ya mendengar bisikan-bisikan yang seperti ini, it's hard to say you guys ya, walaupun dia merasakan, kamu lihat ya, I can't let go of you. Sebenarnya dia sukar untuk melepaskan kamu, tetapi terpaksa letting go. Nah, dengan secara diam-diam, dia mungkin mendiamkan kamu dahulu sebelum melepaskan hubungan ini. Emosinya, walaupun dilepaskan atau tidak dilepaskan, attraction itu tetap ada. Nah, ini sudah saya rasakan ya. Walaupun di sini ada sexual desire, ada ketertarikan chemistry di antara kalian. Walaupun dia mungkin mendengarkan pengaruh dari orang lain, apa pun yang terjadi di hubungan ini ya, dia tetap ada ketertarikan kepada kamu, atau sekurang-kurangnya dia mengingatkan dirinya bahawa once upon a time dia memang pernah tertarik dengan kamu. Ini wujud, ini berlaku, tidak dapat dia singkirkan. Hakikatnya, dia memang pernah jatuh cinta, pernah tertarik dengan kamu. Annoyance. Terdapat sesuatu yang membuatkan dia merasa jengkel di sini. Mungkin ya teman-teman ya, kejengkelan itu wujud daripada hatinya sendiri. Mungkin sama ada dari pengaruh orang luar, ataupun ada sesuatu tentang kamu ya yang membuatkan dia merasa mulai bosan. Apakah kerana kamu sering-seringan mengejar, apakah kamu sering menempel, ataupun kamu sering texting ya orang ini sepanjang hari. Nah, ada sesuatu daripada perilaku kamu yang mungkin membuatkan dia merasa bosan. Tetapi kerana ketiga kad ini ya hadir di pihak kamu, saya lebih menangkap kamu yang mulai mengikhlaskan. Walaupun kamu masih tertarik kepada dirinya, ada kala kamu sukar mengeksplain ini ya. Kamu juga sukar untuk menjelaskan ini. Kamu begitu tertarik kepada dirinya, tetapi ada kalanya kamu juga merasakan jengkel dengan orang ini. Dan kamu juga sukar untuk menjelaskan mengapa kamu ada perasaan yang seperti ini. Pada waktu yang sama, kalian berdua memiliki masalah ini. I can't let go of you. Kamu juga tidak tahu mengapa, dia juga tidak tahu mengapa. Nah, ini begitu aneh sekali ya. Ada seperti chaos di hati masing-masing ya. Seperti sesuatu yang memberontak di jiwa masing-masing. Ingin lepaskan ataupun tidak. Kita lihat lagi ya. Teman-teman, orang ini sentiasa ya. Seperti ketika dia menarik diri, dia bakalan memberikan kamu kejutan lagi. Ketika kamu menarik diri, dia seperti akan mendapatkan kejutan daripada kamu. Perhubungan kalian ini seperti dipenuhi dengan surprises. Perkara-perkara yang tidak terduga ya. Nah, seperti tema readingan hari ini. Terkesima dengan kenyataan ini daripada dirinya. Kamu boleh melihatkan kepada energi yang agak bercampur di sini. But the bottom line is, orang ini masih tertarik dengan kamu, dan walaupun dia disarankan untuk walaupun dia disarankan untuk mengikhlaskan, melepaskan, dia masih ada rasa ketertarikan terhadap diri kamu. Nah, ini merupakan sesuatu yang kejutan buat diri kamu ya, kerana ini kenyataannya. Ketika kamu begitu yakin, dia sudah pergi meninggalkan, tidak mahu lagi meneruskan hubungan ini, kejutannya, dia masih memiliki perasaan untuk kamu dan sukar melepaskan diri kamu. Ini energi yang seperti melekat ya. Kita akan lihatkan dengan lebih jauh ya. Menggunakan tarot card ini. Kita cuba lihatkan dengan lebih terperinci teman-teman. Kenyataan hebat apakah lagi yang hadir dari dirinya yang benar-benar membuatkan kamu terkesima? Apakah ada kenyataan-kenyataan yang tidak terduga daripada si dia untuk kamu? Mengapakah dia anxiety? Mengapakah dia cepat bosan? Mengapakah ada salah faham di hubungan kalian detik ini sehingga kamu ataupun dia terpaksa mengikhlaskan walaupun ketertarikan itu masih ada? Di sini ada the world, teman-teman.
Yang membosankan kalian sebenarnya ya adalah hubungan jarak jauh, sukar untuk bertemu, ya. Ketika merindukan satu sama lainnya, sukar untuk bertemu, hanya sebatas berkomunikasi. Dan ada kalanya orang ini mungkin tidak menghubungi kamu. Mungkin kamu yang mendiamkan si dia. Tetapi teman-teman, dengan kehadiran The World ya, ini menjelaskan yang kalian saling terhubung. Tetapi kalian ini mempunyai perbezaan yang cukup ketara ya. Sama ada perbezaan usia, agama, perbezaan persefahaman, tempat tinggal yang berjauhan ya di antara satu sama lain yang menyukarkan untuk kalian bertemu. Ini bukan saja dirasakan oleh kamu, tetapi ini juga dirasakan oleh dia. Maka dia anxiety, ingin bertemu, begitu sukar. Mungkin kalian di sini sudah lama menjalankan hubungan ini, tetapi tidak pernah bertemu ya, sehingga dia mulai merasakan bosan kerana tidak ada pertemuan di antara kalian. Kita lihatkan lagi ya. Di sini ada Two of Wands. Ketika dia bosan teman-teman ya, dia memilih seperti memikirkan cara untuk datang bertemu dengan kamu. Mencari cara apakah ada possibility itu ya, untuk datang benar-benar bertemu dengan kamu buat pertama kalinya. Kerana di sini jelas terlihat kalian sukar bertemu. Mungkin ada yang belum bertemu sehinggalah detik ini. Maka dia memikirkan cara bagaimana untuk bertemu dengan kamu. Mungkin ada kendala lain seperti masalah keuangan ya, masalah waktu yang perlu diberikan untuk bertemu dengan kamu. Dia sering memikirkan kamu dari kejauhan. Sering merindukan kamu dari kejauhan. Nah, ini jelas terlihat ya, tempat tinggal yang jauh dari satu sama lain. Mungkin orang ini berada di luar pulau, di luar kota, di luar negara ya, sehingga sangat menyukarkan sebuah pertemuan. Dia sering memikirkan kamu teman-teman. Nah, di sini mencari cara dan ingin menghidupkan sebuah harapan. Ketika kalian ada pertengkaran ya, mungkin ada salah faham ya, mungkin ada sesuatu yang tidak diselesaikan dengan baik, dia lebih cenderung mendiamkan kamu. Tidak mahu bertengkar, tidak mahu ribut-ribut. Dia mencari cara yang menenangkan agar situasi kekal damai dengan kamu. Orang ini detik ini teman-teman ya, kamu akan terkesima dengan kenyataannya. Walaupun dia kelihatan pasif, tidak mengejar kamu, tidak datang mencari kamu, sebenarnya dia sangat merindukan kamu di sini. Perasaan ini kacau bilau jadinya ya teman-teman. Perasaan yang kacau balau jadinya di hati si dia untuk mewujudkan harapan ini. Dia sedang mencari cara bagaimanakah dapat bertemu untuk julung kalinya, bagaimanakah dapat mewujudkan pertemuan ini demi melepaskan kerinduan di hatinya. Wow teman-teman, ketika ingin letting go, ketika ingin mengikhlaskan, pergi meninggalkan. Tetapi yang terjadi adalah kebalikan. Ketika dia benar-benar pasti dia harus melepaskan kamu ya. Tetapi yang terjadi adalah keinginan untuk mendapatkan kamu. Keinginan untuk seperti bersama dengan kamu. Tidak mahu melepaskan kamu kerana kamu begitu berharga di hatinya. Ketika dia ingin pergi meninggalkan hubungan ini ya, apa yang terjadi adalah dia datang menggapai kamu kembali. Sukar untuk melepaskan. Nah, kedua-dua kartu ini teman-teman, Star and Ace of Wands, memperlihatkan lagi dengan jelas kata-kata ini. I can't let go of you. Kamu tahu teman-teman, ketika kalian mungkin diam-diaman ya, dia mungkin tekad untuk mengikhlaskan hubungan ini dengan kamu. Tetapi apa yang terjadi adalah kesukaran untuk melepaskan kamu. Ada keinginan untuk mendapatkan perhatian kamu lagi dan lagi. Tetapi masalahnya apa teman-teman? Dia sedar, dia tidak memberikan kamu sebarang harapan. Dia tidak memberikan kamu sebarang janji. Maka ini sangat mengecewakan dia. Membuatkan dia hilang keyakinan, hilang confident untuk datang mendapatkan kamu. Ketika dia tidak dapat memberikan kamu janji, tidak dapat menawarkan sesuatu yang solid ya kepada kamu. Apa yang dapat dia tawarkan? Ini hanya kedengaran sebagai janji-janji yang palsu, harapan-harapan yang palsu. Padahal kamu ini sangat penting di hatinya. Maka dia tahu teman-teman, keinginan ini wujud di hatinya untuk mendapatkan kamu. Tetapi apakah yang dapat dia tawarkan di sini? Kamu tahu teman-teman, dalam diam, dia banyak mendoakan kamu, seperti ingin mengikat kamu dalam doanya. Dengan harapan ya, Tuhan akan berikan petunjuk bahawa kamu ini adalah miliknya. Sebenarnya dia tidak mahu kehilangan kamu. Tetapi untuk mendapatkan kamu di sini, jalannya itu bukan mudah. Dan dia sedari itu.
jalan ataupun proses untuk mendapatkan kamu ini tidak mudah. Kenyataannya teman-temannya, untuk mendapatkan kamu, dia harus melalui segala likar-liku dan rintangan ini dengan kamu. Nah, ini sebuah proses yang panjang dan sukar untuk dijalankan. Tetapi teman-temannya, dia benar-benar ingin memiliki kamu di sini. Ada perasaan yang benar-benar ingin memiliki kamu di sini. Saya tidak tahu mungkin beberapa di antara kamu di sini ini hubungan yang baru. Because we have 2 aces Mungkin ini hubungan yang baru jatuh cinta, baru jatuh hati dan mengalami kesukaran untuk meyakinkan kamu. Mungkin daripada segi kestabilan si dia ini ada kaitannya di mana untuk meyakinkan kamu di sini. Apakah orang ini sama ada dia benar-benar stabil ataupun tidak? Dia merasakan ini sukar untuk meyakinkan kamu, apatah lagi untuk mendapatkan kamu. Dia tidak mahu sebarangan memberikan janji, kerana janji itu perlu ditepati. Dia sedar jikalau dia berjanji dengan kamu, kamu akan berpegang dengan janji-janji itu. Maka dia ada perasaan tidak berani untuk benar-benar komit dirinya kepada kamu. Kerana dia sedar kamu ingin sesuatu yang nyata. Ketika dia mengikhlaskan, ini cukup mengecewakan dirinya. Saya menangkap energi orang ini yang tulus mencintai kamu sebenarnya. Tetapi terpaksa, ini seperti sisi pengorbanan daripada si dia teman-teman terpaksa mengorbankan apa yang dia rasakan untuk kamu, terpaksa bertindak untuk pergi. Kerana kenyataannya, dia tidak dapat memberikan apa yang kamu inginkan. Nah, ini merupakan pengakuan daripada si dia. Kamu akan begitu terkesima dengan kenyataan ini kerana kamu tahu dia tidak akan mengungkapkan ini kepada kamu, baik positif ataupun negatifnya. Now, what is the amazement What is the amazed part about this, teman-teman? Pengorbanan, teman-teman. Dia terpaksa menghindar, terpaksa melepaskan kamu kerana tidak banyak yang dapat dia tawarkan. Di hujung-hujungnya nanti, dia takut dia hanya akan mengecewakan kamu. Kamu bakalan menjadi cukup jengkel dengan orang ini. Kerana apa yang dijanjikan tidak dapat dia tepati. Kerana dia tahu, jikalau dia berikan kamu janji di sini, akan kamu pegang janji itu. Kamu akan berpegang, dia akan disudutkan. Maka apa yang terjadi, lebih baik dia mengundurkan dirinya. Bottom of the deck di sini, teman-teman terlihat dengan jelas, teman-teman. Orang ini terpaksa mengontrol apa yang dia rasakan kepada kamu. Di sini ada kekuatan cinta dan dia terpaksa bersabar dengan apa yang dia rasakan. Walaupun dia secinta mana kepada kamu, teman-teman, dia terpaksa mengontrol dirinya. Dia benar-benar ingin memiliki kamu. Ingin kamu tidak ke mana-mana tetapi terpaksa dilepaskan. Ketika dia mengikhlaskan hubungan ini, teman-teman apa yang terjadi adalah kalian di sini seperti masing-masing masih lagi memiliki cinta yang begitu kuat kepada satu sama lainnya. Mungkin kamu yang berzodiak Leo atau kamu sedang berdiri dengan seseorang yang berzodiak Leo. Di sini saya menangkap energi kamu ataupun dia yang bertahan. Bertahan akan kondisi kalian ini. Masih ingin mencuri perhatian daripada satu sama lainnya. Tidak mahu berhenti di sini sahaja. Kamu dan dia inginkan penjelasan, ingin sebuah pertemuan. Sama ada ingin menjelaskan hubungan ini dan inginkan pertemuan yang nyata Di sini ada unsur seperti keinginan daripada hati si dia untuk bernikah dengan kamu sebenarnya. Tetapi dia merasakannya ini mungkin sebatas satu mimpi sahaja. Walaupun mungkin ada hubungan yang tidak memungkinkan, di sini terlihat dengan jelas dia masih lagi bertahan ataupun ini energi kamu yang masih lagi cuba bertahan dengan koneksi ini. Saya tidak tahu apakah kerana salah satu daripada kamu di sini mungkin sudah dimiliki, sama ada kamu ataupun dia. Maka dia sedar tidak banyak yang dapat dia lakukan. Dia hanya sebatas datang memberikan kejutan, mendapatkan perhatian kamu dan bertahan di hubungan ini. Zodiak terkuat yang terbaca di sini, teman-teman adalah zodiak Leo Sama ada ini zodiak kamu ataupun zodiak si dia. Zodiak terkuat yang lain adalah Capricorn, Leo,
Sekali lagi teman-teman ya, Aries hadir dengan kuat, Aquarius, Aries kuat ya 2 kali, dan juga ada zodiak-zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, lebih ke arah Capricorn. Pisces, Cancer, Scorpio, lebih ke arah Pisces. Leo, Aries, Sagittarius, lebih ke arah ketiga-tiganya teman-teman ya, yang paling kuat ya, Aries, Leo, Sagittarius. Yang tidak terlihat di sini ya, kita ada Aquarius yang paling kuat, mewakili Gemini dan Libra. Aquarius yang terkuat ya. Baiklah teman-teman, kita akan lihatkan lagi. Berlandaskan ya, kenyataan hebat yang datang daripada perasaannya. Sama ada ini positif ataupun negatif. Apakah yang ingin dia tawarkan kepada kamu? Jikalau ada pengorbanan di hubungan kalian, berlandaskannya kenyataan hebat ini. Apakah yang ingin dia tawarkan? Apakah tawaran si dia ini sehebat kenyataannya? Kita cuba lihatkan ya. Apakah tawaran ini sehebat kenyataannya? Wow, too many cards guys. Berlandaskan kenyataan yang hebat ini teman-teman ya, baik kenyataan ini berbau ya, berbunyi positif ataupun negatif. Apakah sesuatu yang ingin dia tawarkan kepada kamu ke depannya nanti sehebat kenyataannya? Kita cuba lihatkan. Ini kartu terakhir yang akan saya buka ya. Kita cuba lihatkan. Apakah tawaran ke depannya ini sehebat kenyataan perasaannya? Apakah yang akan berlaku ke depannya nanti? Di sini teman-teman ada coffin. Kita akan buka lagi ya. Terlihat dengan jelas ya. Beberapa di antara kamu di sini ya menutup perhubungan ini. Ini cinta yang ditutupi, cinta yang sembunyi-sembunyi ya, dan akan berlaku sesuatu yang cepat dalam waktu dekat ini. Kita akan lihatkan apa yang akan terbuka di sini ya. Wow, ada buku yang terbuka teman-teman. Sesuatu yang ditutupi di antara kalian ini akan diperlihatkan di mata orang banyak. Jikalau cinta kalian ini disembunyikan, cinta yang tertutup, cinta yang sembunyi-sembunyi. Saya menangkap energi orang ini ya, seperti tidak tahan lagi ya, untuk berterusan seperti ini. Sekurang-kurangnya, ini akan berlaku dalam waktu yang dekat teman-teman ya, kerana menurut si dia, jikalau cinta ini terbuka adalah lebih baik. Kerana ini memberikan dia kegembiraan, walaupun kegembiraan itu mungkin kecil, tetapi dia tidak mahu berterusan menutupi perasaannya kepada kamu. Sedikit demi sedikit, dia ingin membuka hatinya, membuka perasaan ini terang-terangan dengan kamu. Wow, di sini ada fish teman-teman ya. Orang ini akan datang dan pergi dalam hidup kamu, dan kini teman-teman ya, saya dapat menangkap ya, energi kamu yang akan mendekatkan diri kamu dengan dirinya. Orang ini akan seperti menyatakan perasaannya kepada kamu teman-teman. Di sini terlihat ya, ada kebahagiaan ya. Kedepannya nanti, jikalau hubungan ini memungkinkan, saya menangkap energi seseorang yang mungkin akan melamar kamu dan akan mengungkapkan perasaan sebenar yang dia miliki kepada kamu. Nah, di sisi ini akan membuatkan kamu cukup terkesima ya, dengan kenyataan ini yang hadir daripada dirinya. Selama ini dia mungkin dingin dan pasif, tetapi kedepannya nanti dia akan mulai membuka buku ini, dan ini akan berlaku dengan pantas, sesuatu yang tidak kamu duga. Untuk kamu hubungan yang memungkinkan, dia akan melamar kamu. Sesuatu yang kamu tidak duga akan hadir daripada si dia. Dia mungkin akan melamar kamu atau mengungkapkan perasaan ini terang-terangan kepada kamu. Sesuatu yang sudah lama dia tutupi. Wow, akan ada perubahan teman-teman ya, di hubungan kalian ini. Perubahan ini adalah perubahan yang paling tidak kamu duga yang hadir daripada si dia. Jikalau kalian berjauhan, dia akan cuba datang mendekatkan dirinya dengan kamu. Akan ada ketibaan ya, pergerakan daripada si dia yang akan datang mendekati kamu untuk melamar kamu, untuk bernikah dengan kamu. Saya juga dapat menangkap energi seseorang yang berhutang dengan kamu teman-teman. Orang ini akan datang dengan cepat dan melangsaikan hutangnya kepada kamu. Nah, bilakah ini akan berlaku? Ini mengikuti proses dan alirannya.
ketika dia sudah bersedia, dia akan datang memulangkan uang yang dia pinjam dari kamu. Tetapi bagi kamu hubungan yang memungkinkan, orang ini akan melamar kamu dan akan membuka hubungan kalian terang-terangan. Akan ada pergerakan, perubahan di hubungan kalian yang selama ini ditutupin ya, akan kembali terbuka. Ataupun mungkin ya hubungan ini yang disembunyikan, tidak pernah diperlihatkan, ada pencerahannya. Saya mendapat energi seperti banyak orang lain ya yang akan mulai dapat melihat dengan jelas there is something between you guys. Sesuatu yang tidak dapat lagi disembunyikan ya. Perkara ini tidak lagi ingin disembunyikan oleh si dia. Dia ingin memperlihatkan terang-terangan bahawa dia mencintai kamu. Nah, di sini kamu akan mendapat kabar berita daripada dia, teman-teman ya. Sama ada secara bertulis, texting, orang ini akan mulai berkomunikasi dengan kamu. Jikalau kalian ini mungkin diam-diaman ya, sedikit komunikasi, kamu akan dapat kabar berita daripada si dia. Teman-teman, saya tidak tahu teman-temannya, ada sedikit energi yang cukup kecil di sini. Dan saya rasakan saya perlu jelaskan ini ya. Ini sesuatu yang berkaitan dengan dokumentasi. Saya tidak tahu teman-teman, apakah kamu sedang menjalankan keadaan yang cukup sukar detik ini dengan si dia ya? Mungkin menantikan dokumen penceraian. Maafkan saya ya. Dan ini akan didapatkan. Nah, mungkin ya beberapa di antara kamu benar-benar ingin dilepaskan. Kamu akan, jikalau ini kabar berita yang baik untuk kamu, maksudnya kamu benar-benar ingin pergi. Kamu akan mendapatkan dokumentasi ini dari dia. Tetapi jikalau ini tidak mahu dilepaskan, malangnya teman-temannya, dia akan memberikan kamu dokumentasi ini. Saya tidak tahu, saya menangkap sedikit energi itu ya. Akan ada sebuah pengakhiran dari orang ini. Jikalau kalian memang ingin berpisah, ya, memang bersetuju untuk berpisah. Nah, ini mungkin berita baik untuk kamu. Tetapi jikalau kamu tidak mahu berpisah, I don't know you guys. Ada sesuatu yang berkaitan dengan dokumentasi yang sudah lama ditunda-tunda daripada si dia yang akan kamu dapatkan. Energi yang lain ya, kamu mungkin akan mendapat kabar berita yang cukup baik. Sesuatu yang berkaitan dengan hitam putihnya. Ini mungkin berkaitan dengan your dealing, perniagaan kamu, bisnes kamu. Sesuatu yang sudah lama tertunda-tunda yang kamu nanti-nantikan. Di sini adalah kabar baik. Energi kedua adalah kabar baik. You will now manage to close this deal. Kamu akan berjaya menutup ya bisnes ini dengan penuh keberhasilan. Mungkin ada kaitannya dengan orang ini. Saya tidak tahu teman-temannya, kerana ini pembacaan umum yang menarik energi banyak orang. Pelbagai energi. Yang pasti, sesuatu yang tertutup akan terbuka. Sama ada mendapatkan uang yang dipulangkan, surat yang sudah kamu nanti-nantikan, atau keberhasilan sebuah perniagaan. The business is now closed. Berhasil ya, dengan begitu baik. Nah, ini mungkin energi-energi yang akan kamu dapatkan teman-teman ya. Kamu ambil mana yang resonate sahaja. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Terkesima dengan kenyataan ini yang hadir daripadanya. Teman-teman, always keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Terima kasih saya ucapkan. Salam sayang dari saya. Dan kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.